Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, Chyoi Pra Ban Sa Laban Nhtoi rai ga, ngu na shawng nnan Madu Yesu a mying ningsang hta e shakram yu nngai re. Ya de anhte choir hta e, tsawmra kachyen hkra e, ndai laman anhte hkawn wa choir kaw na dai ni na gaw grai pyaw ai ngu na, myit tsun ai hku re, gaw tsawmra ma, n-gun ni alu nga, tsawra ai nu wa ni, hkring mi sha n-gun gan lu na, nta de hpang n-gun mat wa na hpe grai tsang nngai re. Lachyum wa rawng la ai mahkawn rai nga ai, Madu shaga yang, ngai htan na re da, labat ngai ga yan hta e, galaw kanang ga du mat ai rai timung, nye mying hpe ngai madat taw na nngai da, Madu gaw ma e, anhte a na hkum ngau hte na shaga taw nga mying hpe e, ngai madat nna htan na re da, nambat langai gaw. Nambat lahkawng hta e, dai Madu shaga yang da, nye a myit hpe ngai dingman hkra ngai shakut na re. Galaw kanang ga du mat ai rai timung, nye mying hpe ngai madat nna, matut nna ngai dingman lu na matu ngai shakut na re da, mahkawn ka sara wa grai hkra i. Nambat masum ga yan hta yu yu si si sha re, Madu shaga yang ngai htan nna, nye hkum san seng na matu ngai shakut na re. Galaw kanang ga du mat ai rai timung, nye a myit san seng ai hpunda hpe ngai n shawng kau na nngai, nga na mahkawn ka sara wa tsun nga law. Ndai mahkawn ka sara wa na ka shagawp dat ai mahkawn gaw, Madu anhte a dinghkrai a asak hkrung sa lam hta e, hkum ngau shagu na asak hkrung sa lam hta e, Madu byin shangun mayu la ai lam ni hpe e htawng madun taw ai lam rai nga ai. Kalang lang anhte shinggyim masha na asak hkrung sa lam hta e, mabyin masa hta hkan nna, dai Madu shaga ai nsen hpe anhte gan malap kau ai, n na masu su kau ai aten ni gade law mat sa ta? Madu gaw anhte hpe dingman ai ngu hpe ra nga ninglen, kalang lang anhte dai dingman ai hpunda hpe mungkan na mabyin masa lam amyu myu hte nna galai sha kau ai aten ni gade law mat sa ta? Madu gaw anhte na asak hkrung sa lam hta san seng u ma e nga tsun taw nga ninglen, anhte na asak hkrung sa lam hta mabyin masa lam langai ngai a majaw, agang chyalang re hta e hkan galu kau hkrup ai aten ni gade law mat sa ta? Anhte myit yu ga, ngu na shawng nnan ga hpawk ngu na tsun yu nngai re. 1963 ning hta e, anhte na ga na re i, Marlon Brando nga, grai nga ai mying gumhkawng lai wa, minta kaba langai mi, sumla hkrung langai hpe kayat lu ai. Dai sumla hkrung gaw, shi a ga baw gaw kaning nga ta nga yang, Ugly American ngu ai ga baw rai lu ai. Dai ga baw gaw hpa baw majaw dai hpe pru wa ta nga yang, maigan mungdan ni hta e, American masha ni du mat wa ahkying aten hta da, ndai America mungdan wa hkyik hkam ai lam hpe n re nna sa jai lam nna, maigan mungdan e hkawm sa aten hta zau gawng galaw hkawm ai i, grai gawng wa nna i, masha maigan mungdan ni hpe e namkye kabye ai zawn nga tsun shaga, masha ni hpe e, grai nanhte dai zawn e mungdan grai byak ai she rai nga hpa nya ngu di na i, yu kaji ai ga si ga ngau ni hpe tsun hkrup ai hte e, grai rai na shanhte demanding galaw i, anhte Malaysia ga hkan e saboi htaw galaw ga ni grai chye ai le i, nkau kau mungdan hkan na sa ni hpe serve galaw yang grai n pyaw la nga i, anhte hpe grai yu kaji ai nga na kalang anhte kawm dai nsen gaw pru wa. Dai majaw dai ten hta Marlon Brando gaw Ugly American ngu ai hpe e shi shapraw hku re. Dai hta e American masha ni a na sit dan hku na yu wa ten hta ma kaja wa ma re ta? Maigan mungdan ni du wa ten hta shanhte ni grai na tinang hkum tinang grai gawng wa dum nna i, tinang lu ai chyeju hpe kalang lang mai kaja maga hku jai lang nna me manang hpe sharawt nna pawn ba na malai da. Anhte American ni n re hku na image ndai hpe galaw hkrup sai nga di na dai shawa hpe htawng madun ai hku na i, hpa majaw dai hku myit ta ta nga yang, anhte American ni gaw da, it is, we are from the privileged country nga i, manu maka rai na, ahkaw ahkang law la ai mungdan kaba gaw anhte lu nga ai ni re ai. Dai rai majaw anhte gaw, anhte gaw hkyik hkam ai ni re ai. Anhte gaw ning rai standard hku na nga yang she, zaw re baw re nga baw ni kalang lang byin ai da. Anhte hpa majaw dai hku lu tsun a ta nga, America mungdan mung rai mung gaw rai nga ai da. Maigan mungdan ni hta i anhte gaw super power mungdan kaw na sa, kadai mungdan hpe ma nau hkrit n ra i, nambat lahkawng mungkan majan hkan nga mung shanhte ni jaji ngan ra, rai wa lam ni mung nga lai wa rai majaw, dai lam ni hpe e galaw ai da. Bai na me, America mungdan kata hta rights ni grai law i, ahkaw ahkang grai lu re majaw, dai ahkaw ahkang standard hku na kaga mungdan ni hkan mung hkan shadawn ai di na, kalang lang dai ni hpe chye na let e sharawt na malai, n re ai image ni hpe sa galaw hkrup ai majaw, we become ugly Christian, ugly American. Grai na yu n htuk ai American tai mat sai ngu ai hpe e, shawa hpe shadum lai wa hku re ai. Chyum laika hta rai timung, ndai lam hpe mahta na i, dai ni ngai hkaw na mungga hta, Hkristan ni a ningja ngu ai hpe e, Hkristan ningja yaw, Hkristan ninja gaw ngu law hkawm ga, Hkristan ninja i le, ni ma ga kaba langai hpe hka wa ga le, i kalang anhte Hkristan ninja hkan galaw hkawm bau wa le, i gasat yu gasat hkawm bau wa le, dai n re. Hkristan ninja hpe anhte gara hku shapraw na re ga ta, ngu ai lam hpe e, dai ninja hpe shapraw shadan la nna e, anhte a na atsam gawm sa lam hta kaning re htup kanu di na, myit ni Marlon Brando kyet ai, ugly American re ai zawn zawn, kalang na anhte Hkristan na atsam gawm sa lam hta n dum shami nna, ugly Christian byin chye ndai hpe anhte dum nna, dai hpe anhte gara hku koi na re ta? Chyum laika gaw, ndai Korinhtu hpung masha ni hpe gaw moral teaching ni law law hpe galaw ra i, myit jasat galai shai nna tatut atsam gawm sa lam ni hpe e galaw ra lam ni, Korinhtu mare kaw na ni sha n re ai le, dai shawng kaw na Hkristan ni a na atsam gawm sa lam hta e, kalang lang tinang hkan taw nga ai false teaching nga i, sharin ai jashut ni a hpang kaw hkan nang nna, dai makau grup yin na mabyin masa lam hta e wa tsim nga taw ni grai nga ai. Dai rai majaw, shawng kaw na Hkristan ni a na atsam gawm sa lam hta e, sharin ai chye ai jashut ni hta hkan nang ai, bai ngut i, hpa baw byin a ta nga yang, dai aten na, htunghking ningli lam ni hte anhte Hkristan ni a na kayau kaya rai na, ndai lam hta hkan nang hkan sa majaw, kasa ni law law hku na shadum jahprang na lam ni law law hpe galaw maw wa hta e, dai ni wa mahta ai chyum ga gaw, 1 Petru a shagun dat ai laika daw kaba 4 kaw na chyum ga hpe e ngai mahta mayu nngai re. Shawng nnan chyum ga hpe shawng hti na re. 1 Petru daw kaba 4 kaji 7 kaw na hti wa yang, arai yawng mayawng htum mat na aten ni magang wa ra ai. Dai re ai majaw, nanhte myit su rai nga nna, akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga mu. Mahkra hta n-ga, nanhte shada da tsawra ai makyit rawng nga mu. Kaning rai nme law, tsawra ai myit gaw yubak mara law law hpe magap da lu nga ai. Aput apai n nga ai sha, nanhte shada da manam daw ai lam adaw nga mu. Langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai hpajau wa zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Yesu Hkristu a marang e, lam shagu hta e, Karai Kasang gaw shagrau shatsaw ai hkrum wa u ga. Marai langai ngai ga tsun nga a yang gaw, Karai Kasang a mungga hte maren tsun nga u ga. Langai ngai galaw daw nga a yang gaw, Karai Kasang a jaw da ai n-gun lagaw hte maren galaw daw nga u ga. Yesu Hkristu nan hpung shingkang hte n-gawn ta wa hpung dagu htani htana prat dingsa e anga nga u ga law, nga na, kasa Petru hku na shi grai tsawra ai, dai aten na Hkristan hpung masha ni hpe e shadum jahprang ai lam hpe e galaw dat ai hku re. Rai yang e, ya dai ni mi anhte e grai ngan beautiful Christian tsang kaw nna, ugly Christian maga de hpa majaw byin wa chye ta? Myit e ugly American prat kaw na hpa i, dai ni nang e anhte Hkristan ni a na sumgawm sa lam gaw, kasa Petru tsun ai gaw, manu maka anhte ni hku na gaw privilege masha ni i, ahkaw ahkang kaba anhte hpe e, Yesu Hkristu a marang e anhte lu la re lam hpe e, myit sha anhte kahti galai hti maw wa ten hta i, n wai n mat ai sali wunli a lam hpe anhte, gade daram hpa anhte ahkaw ahkang kaba ngu gaw, dai anhte 1 Petru daw kaba 1 kaji 4 daram gaw anhte hti maw wa yang, hpa baw tsun na ta? N wai n mat ai sali wunli hpe anhte lu la ni re ta? Kasa Petru myit sha anhte kahti galai hti gaw lawm sai i? Dai ni re majaw ta? Dai zawn e n wai n mat ai sali wunli hpe anhte galu gala gaw hti rai timung, ga lachyum jahtum hta hpa baw lawm a ta nga yang, dai majaw jahkring jahkra re agung alau lam hta sha anhte yawn hkyen nga na matu n re sha ta? Anhte a na ningja ngu ai e, Madu Yesu Hkristu jaw tawn da ai arang hta e, anhte gara hku rai nna shapraw shadan na re ta, ngu ai lam hpe e, kasa Petru hku na gaw nang ga saw taw nga re. Dai rai nna, ya nang gaw Petru a shagun dat ai laika mi e, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na anhte hti wa yang, hpa baw lam ni anhte mu lu ga ta nga yang, dai aten na Hkristan ni a na hkan nang hkan sa na lam hta dum hprut dum hprat rai mat ai. Tsawra myit sumpung hpe lu tawn da ni wa tsawra na malap taw nga. Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju ni hkrai she re wa, ngu hku na re wa, tinang na, tinang na, tinang na, tinang na, ngu hku na, mahkyu la kaw majaw, manang hpe e manam daw lam hta n nga, karum kahtau na lam hta n nga i, dum hprut mat ai lam a marang e kasa Pawlu shadum ai re ai. Ngai nang gaw law law nang tsun ga i, anhte chyum jawng prat wa prat ai. Hka yawm lagu lu ai masha n nga yang, dam me me gaw hka yawm n mai lu ai gaw, tsi gan gaw n pru wa le i, shadum na lam n nga. Rai timung, ndai shawng daw na Hkristan ni hta ndai lam e dum hprut kau sa ma ai. Dai rai majaw, Hkristan ni a na ningja ngu ai e, tsawra matsan dum karum shingtau let e, Karai Kasang a na hpung shingkang sumsing na kawa Karai Kasang gaw, anhte hpe hkye hkrang la Yesu a marang e, n-gawn na wa Karai Kasang gaw, hpung shingkang rawng nga u ga, dai arawng hpe lu la u ga law da. Anhte shapraw shadan ging ai ningja wa, dai kaw gan malap kau di na, Anhte kalang lang, asak n hkawm sa lam hta, beautiful Christian. Dai a tsang kaw na, n dum shami ugly Christian maga de e, byin wa chye lam hpe, dai ni anhte jawm n-gun atsam la ga, ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe e, ga saw mayu nngai re. Rai yang e, dai ni nang ngai anhte a na Hkristan ningja ngu ai hpe, ya Petru shagun dat ai e, 1 Petru daw kaba 4 daw kaji 7 kaw na anhte hti wa yang, lam kaba masum hpe sha nu wa ni hpe dai ni n-gun jaw na matu hkyen da nngai re, kadun tawk hpa re ai majaw dai hpe chyeju hte matsing wa ya rit. Anhte Hkristan ningja ngu ai hpe e, kaning hku na shapraw shadan na re ta? 1 Petru daw kaba 4 kaji 7 kaw na anhte hti wa yang, arai yawng mayawng htum mat na aten ni magang wa ra ai. Dai re ai majaw, nanhte myit su rai nga nna, akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga mu ta? Ndai chyum ga hpe mahta nna, anhte hpa baw galaw ging a ta? Nambat langai gaw, tinang hkum, tinang hkang zing lu ai, myit su ai Hkristan ni, dai ni nang ngai anhte tai na matu, grai na ahkyak ai. Ya nang gaw nambat langai anhte yu wa dat, myit su rai nga nna ta? Aw, dai re ai lam rai n tsun shi a. Nang gaw ni magang wa ra ai ta? Ni magang wa ra ai. Mungkan gaw galoi, Madu Yesu Hkristu na second coming galoi sa na re n chye ai. Rai timung, ndai gaw e Petru kalang mi shi grai sha shi ga re n pyaw. Shi grai chye mayu gaw Petru lawm, ngai zawn zawn re masha rai na re. Ngoi nyit hkai gaw, ngai hpe pa naw tsun tsun ai i. E, li e, nang a na rak ja ja wa, san ja ja wa, ga san law law wa nga i, nyit hkai gaw, e mung, shi n ji wa daram hkai hpe ngai ga san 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 ai. Ya ndai Petru mung ning re masha gaw lawm ai. Luka laika daw kaba 12 kaji 35 kaw na, 48 lapran e anhte hti wa yang, Madu Yesu Hkristu gaw, Madu bai du sa na aten gaw ni magang wa ra ai re majaw, a maja let nga na matu, hkungran ai la wa hpe hkap tau hkalum la wa zawn zawn rai na i, shing n rai, hpa baw naw tsun na ta nga, ya ndai daw kaba 12 kaw na gaw, Madu galoi bai du wa na hpe n chye ai mayam wa na zawn zawn a maja let nga u ta? Ya ndai chyum ga hpe nu wa ni a matu, nanhte nta kaw wa hti mu ngu tim hti na n re majaw, anhte hpa majaw, Petru gaw, ndai jahtum na nhtoi ni magang wa ra ai, nga na tsun ra ngu ga san hpe, mahtai hpe ngai galu gaw, ngai galu na rai tim hti na re. Nanhte gaw n shang e shingkyit kyit nna, pyengdin ting shadu let, tinang a madu hkungran poi de na bai wa nna, chyinghka wa akawk yang, shi hpe shaloi jang hpaw la lu hkra ala nga ai zawn, nanhte mung rai nga mu. Madu gaw poi kaba langai mi de sa ai. Madu kalang lang i sahti nta hkan e anhte ni shan sau daram galaw yang le, moi ngai masha nta hkan e nga yu dat hta e, nta madu ni dai chyinghka zaw lawan n hpaw la jang, hkawn gai dum jaw, peng, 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 peng nga hpa e, madu hpe kun hkun ai, i shan sau n tai na madu rai nga ya, nang gaw tsun, nanhte mung rai nga mu. Dai madu du wa yang, maja nga mala ai mayam wa gaw a lu ma ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, dai madu gaw shi hkum dai shingkyit kyit nna, shanhte hpe lusha shangun na shadun tawn nhtawm, shi nan shanhte hpe sa galaw jaw na mu ai. Yup tung hpawa e rai timung, u goi mahka de rai timung, shing rai maja nga ai hpe wa mu yang gaw, dai mayam a lu ma ai. Dai n dum chye mu, ndai dum chye mu, gara ahkying aten hta lagut sa wa na hpe nta madu wa chye u taw gaw, shi a maja nga nna, shi a nta hpe tawk waw lu hkra, kau da na wu ai n rai. Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu. Kaning rai nme law, nanhte a n dum shami re ai ahkying ladaw e, dai Masha Kasha du sa na ra ai, ngu nna tsun ai. Shaloi Petru gaw, sha shi sa e da gaw, shaloi Petru gaw, Madu e, ndai ga shadawn gaw anhte hpe sha shing n rai, yawng hpe tsun ai rai ni? ngu nna san wu ai. Dai rai nna, Madu gaw, nta madu shi a kun dinghku a ntsa e san tawn da nna, aten du jang lusha garan jaw lu na, kangka re ai hte myit su ai kunhting wa kadai rai nga a ta? Madu na bai hti wa yang, Madu bai du wa na ahkying aten hta e ready byin nga ra ai lam hpe tsun. Ya gaw Madu san ai ga san gaw, dai nta madu bai du wa aten hta e myit su re ai kunhting wa gaw shatsam dang hkrum ai wa rai nga i, kadai re ta? Dai rai taw, ya ndai hpe e, Petru shi, shi a na sanghkawm sa lam bai galai shai mat ai aten hta, kasa aya hta nga aten hta, ndai hpe dum ai. Dai shawng taw na Hkristan ni a na sanghkawm sa lam hta e, Madu matsun madun tawn da ai lam ni nga nga ninglen, chye nga ninglen, n dum shami, dum hprut, dum hprat rai na, nga pra taw nga ni hpe wa mu ai majaw, kasa Petru hku na, ndai 1 Petru daw kaba 4 hpe shi bai ka na, shing rai hkum rai mu, arai yawng yawng htum mat wa na aten du wa na magang ra ai. Dai re ai majaw, nanhte myit su rai nga nna, akyu hpyi ai a matu htau li htau la rai nga mu. Dai rai majaw, nambat langai anhte rai ra hta e, Hkristan ningja hpe anhte shapraw nga hta e, ya ngu tsun ai. Myit su rai nga nna, akyu hpyi let htau li htau la rai nga mu. Nambat langai, akyu hpyi lamu gaw, anhte a na Madu hte anhte galoi mung matut mahkai taw re ngu na ndai sha gaw law law nga tsun ai. Anhte a na shani shagu, ahkying aten shagu, minit sakan shagu na sumgawm sa lam hta e, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hte galoi ma matut n di sumgawm sa lam langai hpe gaw gap ai. Myit su rai nga ngu gaw, Madu a na standard hku na yu wa ai hta e, Madu tsun shaga lam hpe dum hprut dum hprat lale ai lam n nga ai standard hpe myit su ai lam re ai. Myit su ai ngu hpe anhte yu wa ai hta galoi mung hpunda langai mi, dai hpunda hpe e dep hkap ai rai yang she, anhte a sumgawm sa lam myit su rai ga ai. Galati hpung masha ni gaw shangun dat ai laika hta wenyi asi ngu ai lam hpe anhte jahta wa ai hta e, nambat langai ahkyak myit htum hpa baw re ta? Tinang hkum tinang hkang zing lu ai re. Ngai ndai lam hpe law law lang myit yu ai. Tinang hkum tinang hkang zing lu ai ngu ai lam hpe myit wa ai hta e, anhte mayu ai lam ni hpe hkrai hkan galaw taw ai sumgawm sa lam hpe tsun ai n re. Tinang hkum tinang self control ngu ai hpe e anhte myit wa ai hta e, lama ma standard langai mi nga i. Ya dai ni nang ngai anhte gaw Hkristan ni rai ga ai majaw, Hkristan a standard ningja gaw hpa baw re ta? Kalang na anhte galaw mayu ai lam ni grai nga rai timung, anhte a na Hkristan ni a na ningja hpunda hta e n wa htup manu ai lam ni nga rai majaw, galaw mayu rai timung, aw, ndai gaw n galaw ging ai she rai nga ai. Ya ga shawng nang gaw ma ni dung taw i. If you are just going to talk about from human rights perspective, oh, I'm just a human. Who care? Kanu kawa ni hpe nga timung, e, tinang kam mara marawn, human rights perspective hku na mai nga hpa n ra e. Nang dai ma n ra hku na nang sa di dat ai majaw rai nga ma na, nang hpe advocate law ya na masha marai nga na re. Rai timung, Hkristan a na hpunda gaw anhte yu wa yang, na nu yan wa hpe dai Madu hta hkungga lara di u re n rai. Kalang lang kanu kawa na standard hku na yu wa lam hta, anhte a na sumgawm sa lam, galaw mayu ai lam ni hte e, galaw ging ai lam hpe anhte sharai mat. Dai majaw nambat langai Hkristan ningja hpe shapraw na matu gaw, nang gaw kasa Petru hku na shi shadum taw nga gaw, nu wa ni e, yawng mayawng lai mat wa na aten du wa na ra ai. Dai rai majaw, nanhte myit su ai hte rai na, gara standard hku na myit su na re ta? Chyum mungga ngu ai standard hku na anhte myit su myit gawp ai lam hpe, Madu n ra ai lam hpe prat hkrun lam na shinggan kau, Madu ra tsaw ai sumgawm sa lam hpe e, tinang na sumgawm sa lam hta gaw hkap ai ngu ai. Masha yu yang myit su myit gawp ai, n re sha, Karai Kasang a myit hku na yu yang myit su myit gawp gaw standard langai mi hku na, dai ni nang e anhte sa na matu gaw, kasa Petru jahtum na ahkying aten du hkra, akyu hpyi matut n di ai sumgawm sa lam langai hku na, Hkristan ningja ngu ai standard hpe shapraw na matu anhte hpe ga saw hka hku re. Nambat lahkawng hta e, daw kaji 8 kaw na hti wa yang, mahkra hta n-ga nanhte shada da tsawra ai myit arawng nga mu. Kaning rai nme law, tsawra ai myit gaw yubak yawng mayawng hpe e maga kau da lu nga ai. Dai rai nna, nambat lahkawng gaw Hkristan ningja hpa baw re ta? Anhte gaw masha hpe e tsawra myit madun chye ai wa, anhte tai na matu dai rai nga ai. Kasa Petru ndai Madu Yesu Hkristu a na tsawra myit a lam e shi atsawm chye na, shi atwi si kaw nga wa masha re ai. Madu Yesu Hkristu hpe shi nyet kau wa re ai. U pa garai n tan koi yang law, nang ngai hpe masum lang tik tik nyet na ra law. Ndai wa Nazaret masha hte rau she rai nga, ngai shi kaw n-, chye pa chye hkai gara gaw. Ka dai Nazaret wa shanhte hte rau rai nga wa rai, ngai n-, gara gaw, nang masha yu shut ai rai nga, anhte Israela masha ni gaw yawng nbap hpun na, lawng hpau lawng hpun ai rai nga. Ka nang lai na mi lai dai pa wa naw lai mi sa shakap u yaw. Madu hpe u pa garai n tan koi yang masum lang shi nyet. U goi wa hte Petru hkrap ai nga rai nngai. Shi prat hta ama yun sawng kaba rai sa. Prat tup jaw lup shi ntsa kaja wa Madu Yesu Hkristu. Shi tsawra dik nga di na nu we, Madu e, nang kaw ning rai byin na kaw, tsep kaw n mai byin lu ai. Kaja wa shi galaw ai, Getsemane sun kaw e, Madu hpe rim bang wa masha hpe nhtu she shaw la hkra na, na hpe gadoi di ya hkra hkra rai wa. Kaja wa Madu a na tsinyam tsindam lam hpe mu wa yang, shi hprawng sai. Shi darap n ging dam ma, anhte myen Jinghpaw hku tsun ga nga yang, ndai gaw manu maka rai na, i sadi run ai masha rai nga ai, dai sahpau kaba re. Rai timung, Madu a na kaba la ai tsawra myit, wudang ntsa e shi Madu hkaw kau ya sai, hkye la Madu ngu na bai hkrung rawt wa ten hta e, shi dum ai. A she na madang, Dai majaw ya Petru a shagun dat ai laika gaw, tsinyam tsindam kata kaw na Roma ni e me adup zing amyu myu na Hkristan hpe shamyit dik ai ten hta, Hkristan langai kaw na mi tsun ai, Hkristan ningja hpe shapraw na matu yak dik ai ten, kasa Petru bai ka hta shi dum taw nga. Dai rai majaw shi nang gaw yu yu li ka, tsawra ai myit gaw, yubak mara law law hpe magap da lu nga ai. Nyet kau ga ai masha wa mi rai timung, Madu shi hpang de bai, ana si nna ngai tsun ai, nang gaw tsun hkra re i, ana dik nna me e shi, nawng kaw she nga sa hkan sha mat sai masha hpe, Madu bai sa lagawn nna, Petru, nang ngai hpe tsawra i, tsawra i, tsawra i, masum lam mating ting san ai ten hta e, nyet kau ga nna myi prwi pru ra ai Petru, masum lang san wa ten hta shi kabu myi prwi she rai na sai. Madu wa lai ngai hpe n de de tsawra ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na ningja hpe anhte shapraw shadan na hta e, mungkan masha gaw zawn n re sa galaw sai nga jang gaw, grai rai na i, kalala anhte myit masin ni hpe hkra machyi shangun ai. Rai timung, anhte myit dum ra na lam gaw hpa baw ta nga yang, aw, ngai zawn re yubak kap ai wa hpe pa naw, Madu n matsat n shinggan hta ngai hpe tsawra la she re wa, kalala kaji kajaw re, mara majaw, anhte a na Hkristan shingwang kata kaw na ni pa naw, ningmau hkat ai aten ni law law re. Manang aw, Myen Chyum laika gaw, ta tana pa ai, dai ni hpe tsawra lu na galaw singga. Kalang na anhte shingwang kata kaw na ni hpe lam amyu myu a majaw sha gaw, lama mi kaning hten hten e, mara n raw ya lu na daram re mung n re hte sha gaw, anhte na Hkristan ningja ngu ai, kasa Petru e shi grai na shi shadum taw nga, ngai zawn re wa hpe tsawra ai Madu. Dai tsawra myit hpe anhte lu ai ni wa, anhte shada da Hkristan ni a na tsawra myit ningja ngu hpe n lu shapraw shadan na re ni? Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, nambat langai gaw, Hkristan ningja ngu ai hta e, tinang na singawm sa lam hpe Madu a hpunda hta e, Madu Yesu a hpunda hta hkang zing galoi ma dum chye let e, anhte hkang zing myit su ai ni a na Hkristan ningja hpe shapraw ra zawn, nambat lahkawng, dai myit su ai ningja hta e nga nga ni, anhte a na tsawra myit ngu ai hpe e, dam lada shangun dat na matu grai na ahkyak nga ai. Tsawra myit hte anhte a na magam bungli mungtsi hpe galaw sa wa na lam hte seng na, tsun tawn da chyum mungga ni grai law ai hta e, ngai gaw kasa Yawhan tsun ai ga langai mi hpe grai ra ai. Dai hpe nu wa ni a matu ngai hti mayu nngai. 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 17 kaw na 18 hta e, kadai rai timung, ga ntsa sutgan lu nga ai hte, shi a kahpu kanau matsan mayan rai nga ai hpe mu ning let, shi matsan dum ai myit hpe pat kau u yang gaw, n tsawra yang gaw, shi matsan dum ai myit hpe pat kau u yang gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit gaw dai zawn re ai wa hte kaning rai nga lu na rai ta? Shu sha ni e, ga hte shinglet hte sha n rai, amu bungli hte tengman ai ga hte anhte tsawra nga ga. Kasa Yawhan asak ai wut gu wa ten hta, shu sha ni e nga, shi a na, Yawhan a kabu gara shiga laika ka ten hte, Yawhan a shagun dat ai laika langai lahkawng masum ka ten n bung ai i? Prat ram ai ten hta Yawhan a laika ngu hpe shi ka, shi Patmu zindawng kaw e, Roma ni sa sa gaw i, kasa ni kaw na, yu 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 mya yoga de si wa gaw, shi sha rai nga, asak n-gut gu na shi n nga wa i? Rai tim, shi a na jahtum daw na ten hta gaw, shi hpe e hkan, Karai Kasang a kabu gara shiga hkan hkaw na tsang ai majaw, Patmu zinglawng kaw shi hkrai hpe sha, barren island nga i, hpa ma n du, hkrun ahkraw re sha gaw shi hpe sa sa. Rai tim, kasa Yawhan laika naw ka, shu sha ni e, anhte n de de kaba tsawra myit hpe she anhte lu da ni wa, shada da tsawra nga ga, hpa majaw, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga nga na ga hta i, ya na gaw practical love hpe shi tsun taw nga. Anhte hta na hpunau langai ngai, marai langai ngai, galaw kadan ai rai yang gaw, dai wa hpe n gaw n wai myit hte anhte tsawra la ga. Anhte na tsawra myit hpe pat kau na marai yang gaw, shi gaw n ging dan ai ngu nna tsun na hpe shi n kam ai majaw, grai hpaji rawng ai wa re ai majaw, Karai Kasang a tsawra myit gaw dai zawn re ai wa hte kaning rai nga lu na re ta, nga na i shi tsun ai. Nanhte hkrai nanhte htai la n mu ga rai nga. Dai na nambat masum hta e, dai ni nang ngai anhte, okay, tinang hkum tinang hkang zing sai, tsawra myit hpe sharen dat ai. Kaning rai anhte sharen na re ta? Ya na gaw tsun ai, marai langai ngai kadawn taw nga re yang, anhte gara hku di na re ta? Dai hpe kasa Petru hku na gaw, na gaw tsun ai, aput apai n nga ai sha, grinding nga e, kalang lang gaw galaw jaw galaw dat ai. Rai timung, anhte aput apai galaw hte let e galaw kau dat hkrup ai rai majaw, ndai tsawra myit a ningja wa, masha wa gaw yawm mat chye, masha wa gaw yawm mat chye. Dai majaw, ndai tsawra myit a ningja, anhte galaw sai kaw na, kabu gara myit, kabu gara myit, kasa ni law law shawng daw na Hkristan ni hpe shadum ai dai rai nga. Nye hta anhte kahti galai hti wa ten hta mung, jahkring jahkra re mungkan ga a agung alau lam hta sha gaw anhte n yawn nga ai sha. Ya i anhte Jinghpaw Wunpawng ni a matu gaw ga kaba langai mi nga i, yak tim, pyaw tim, rau. I ndai hpe anhte gara hku shapraw na rai ta, aput apai n nga ai sha. Nanhte shada da manam daw ai lam hta adaw nga mu. Langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai hpajau wa zawn, kaja ai hpajau wa ngu nga chyalu re chyeju hpe anhte hkan hpajau hpe rau, ya nambat ni anhte serve ni galaw de, hpajau wa zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Yesu Hkristu a marang e lam shagu hta e Karai Kasang gaw shagrau shatsaw ai hkrum wa u ga. Because of our service i, anhte a na daw jau a, wow! Hkristan ngu ni hpe yu yang le, ala, IKBC ni hpe yu yang le, grai chye tsawra ma rai lu. Shanhte le, manam daw ma grai hkrak ai rai lu. Galoi mung inviting i, anhte gaw masha hpe saw lajin taw ni she rai lu. Ndai ningja a lam hpe nang tsun nga. Dai rai majaw, Karai Kasang shagrau sha hkrum u ga, marai langai ngai gaw, ga tsun na yang gaw, when we are going to talk, anhte ga tsun yang, mungga hte maren tsun u ga, mungga hte, rai ra. Langai ngai gaw, galaw daw nga a yang gaw, Karai Kasang jaw ai n-gun lagaw hte maren, galaw daw nga u ga. Yesu Hkristu nan hpung shingkang hte n-gawn tau wa hpung dagu htani htana prat dingsa e anga nga u ga law. Ndai chyum ga hpe e ka dan hta e, Petru a na sanghkawm sa lam gaw, shi gade n na sai, nau n nga lu sai shi. Roma asuya ni shi hpe grai gyam daw ten rai. Jahtum na gaw shi gaw wudang kaw nhtang jung na noi sat kau hkrum ai wa rai nga. Dai rai majaw, anhte a na ningja hpe shapraw shadan dat ai a marang e, Karai Kasang a hpung shingkang gaw htani htana prat dingsa e anga nga u ga law, shi hpa baw de hpungdim da rai. Amen. Nambat masum hta anhte tsawra myit a ningja hpe shapraw shadan ai hta, kasa Petru yaw yaw li sha rai. Dai ni nang ngai nawku hpung hku na nga ai, kun dung hku ni hku na nga ai, dinghkrai awng dang ai sanghkawm sa lam maga de yet yet lung taw nga ni nga. Anhte prat tup jaw lup dum nga na Hkristan ningja gaw nambat langai, Madu Yesu Hkristu a na hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la ai anhte, dai chyeju a hpunda hta myit su myit gawp ai gaw, tinang na sanghkawm sa lam hpe hkang zing. Nambat lahkawng hta e, dai ningja hpe lu la ai ni anhte shada tsawra ai gaw, tinang a na extension, tsawra myit hpe e, de hte le sharen dat ai hte, nambat masum hta ndai ningja hpe gara hku shapraw. Kasa Petru yu yu ha tsun ai, aput apai let e n daw jau ga. Nambat lahkawng hta manam daw ai lam hta e kadawn kanawn anhte n rai ga. Nambat masum hta e anhte shada da daw jau hkat ai, shi tsun tawn da, chyeju n bung hkat ai yaw da. Nang hta lu ai chyeju hte shi hpe pawn ba la, shi hta lu ai chyeju hta anhte machyu la, anhte na sanghkawm sa lam hta ndai hpe shi tsun dan taw. Daw jau ai lam hta, nang hta lu ai chyeju hte shi hpe pawn ba la, shi hta lu ai chyeju hte nang machyu la, ngai machyu la, ndai n hkaw n wai tsawra myit kaba hta e, anhte sa wa na matu grai na ahkyak nga ai. Tsawra ai nu wa ni, chyeju ni wa law la nga ai law. Myit e, ma ni mahkawn mat wa mahkawn, rai mahkawn shi yang Chyum laika langai hpe shaga ai, Yaku a laika kaw na i, hpa baw tsun ai, tsawra makam masham hta e magam bungli n lawm ai rai yang gaw, dai kaman sha re ai. Anhte myit su nga ai, anhte tsawra nga ai lam hta e, anhte a magam bungli hte bai kapa nna, ma ni hkawn ai mahkawn ang wa ang ai i, ngai myit dawdan kau sai. Yesu a hpang na hkan na matu ngai taw, I have decided to follow Jesus. Mungkan ga na kaning san ai lam hte ha me gaw, anhte a na ningja ngu hpe shakrip kaw ngu gaw, ye ngu myu gaw, jasim kaw le. No turning back ngu gaw, anhte n htang mat sai ngu lam gaw, anhte a na ningja hpe anhte matut na shagrung taw nga na matu, grai na ahkyak nga ma ai. Jahtum hku na gaw Christopher Hitchens ngu wa na lam hpe tsun na n dim mayu ai. Kalang lang anhte chyeju ni dai law lu ga rai timung, kalang lang dai chyeju ni hpe malap kau di na, ndai Karai Kasang hpe she nhtang hte hpya lu hpya sha n-ga de n du mat u ga. Christopher Hitchens gaw ndai atheist kaba shi rai mat ai. Rai ma rai di na, shi prat hkrun lam ting hta e shi hpa baw galaw ta nga yang, ndai talk show debate ni law law hpe galaw, kamsham ai ni hte shi sa nyeng hkat ai. British Prime Minister Tony Blair kaw na hkawt shi nyeng hkat ai rai nga ta wa. Shi laika buk kaba langai mi hpe shapraw nna, hkawbaw tsun ai da nga ai, God Is Not Grey ngu ai laika buk hpe shapraw. Shi prat htum hkra manu ga bestseller kaba hku na, dai ni Satan up hkang a mungkan de ngu hpe tsun yu ai. Akying agang ning kaba matai. Rai tim shi asak 62 ning du wa dan hta e, talk show shagu hta e shi grai na openly, Yesu a hpang hkan ai ni mahtang she manya zawn zawn nga de amyu myu tsun jahpoi wa, hkawbaw byin ma wa da nga yang, shi throat cancer hte e, lejawng cancer hte e, shi n nga ma wa. Shi a na sumgawm sa lam hpe bai yu wa dan hta e, amyu myu rai comment ni grai na jaw ma i. Rai tim dai gaw Beautiful Christian ni hkawbaw tsun a da nga yang, Lord have mercy on Christopher Hitchens. Shi a na wenyi hpe Karai Wa naw matsan dum la yu re. Kalang lang anhte langai hpe na sumgawm sa lam hta i, chyeju lam ni hpe anhte mu wa ten hta e, chyeju lam ni hpe lu la kau ai ten hta e, kalang lang ndai nye a tsam, nye a marai hte ngu ai yubak anhte hta e dawng ru wa chye re ai. Kaning rai mungkan a na, awng dang ai ngu a gunglau Satan hta mi rai rai, kalang lang nau mi pru mi na ye Karai Kasang hpe shingdu dat kau na sa, God is not great, a ka ma i, byin wa chye nga ai. Tsawra ai nu wa ni, kaning rai mabyin masa hku na mi rai timung, dai ni kasa Petru hku na anhte hpe i, shaga nga ai ga si ni hta e, mungga hta hkawbaw tsun nga ta? Kaning rai mabyin masa hta e timung, jahtum na aten du hkra Madu hte e matut mahkai ngu ai akyu hpyi lam hpe n jasim kau nna, Madu hta e myit su ai ngu ai i, Hkristan a ningja self control ngu ai hpe anhte gaw gap ai hte nna, tsawra ai myit hte tatut lawm ai, shada da daw jau hkat ai, manam daw ai hte i, anhte sharawt shaw pawn ba ai ngu ai ningja hta e, anhte matut na sa wa ga, ngu na ga saw let hpung de mayu ai.